Mwaona maiko usiwo ndi amaikali yacho mwaona taonesesani. Oyamba tipeleke ulemu kwa Vice President athu, tipeleke ulemu kwa inkosi yamakosi Gomanifai chigumeti, tipeleke ulemu kwa onse achipani afika kuno UTM ampingo ndi nonse anthu mafika pano. Ine ndayima pano malo mwa Koma indithu zikomo kwambiri ku UTM kutu ayi sizikuyenda yayi. Kugawikana kuchuluka ufuna mpando wa president anyway izo ndi zandale zimachitika zimenezo. Komano kachinthu kena kake apa kachititsa kuti mina mwake tiyankhuleko pali nthawi zina pali nyengo zina zake pali nthawi zina zimene zimakakamiza wanthu kuti fune usafune mukumane mukhale pamodzi. Ufune usafune mukumane mukhale pamodzi muchite zinthu pamodzi. Ufune usafune kaya mmadana kaya mmatukwanana komano nthawi imene ikakwana inewo mukuyenda kuti mudzachite zinthu pamodzi mudzakumane. Ndiyebe guys ndiye pano anthu awa akumana especially focus makamaka muyang'ane maikaliati ndi muyang'ane manganya. Anthu abe akusiyana ndi mmene zilili ndi manganya ndi mtumbuka uyu Matthews mtumbukayo. Matthews mtumbuka ndi maiko usi zikuoneka zoti aya zikutolekana yanchani mutha kuona komano mutha kuona kuti maikaliati sizikutolekanabe paiduzikabe kuti apapatu nyengo izi zili ndingokakamiza komano nangati panga bwanji. Anyway, by the way amaiko usi ndithu akaka I think kuzokhala koyamba kuonekera chonchi kupezeka mimambo imene iyi kutheka I think ndimene zilili koma for memory yoyambirira sanapezeke zinthu zina sankapezeka nayo komabe sikuti ankachitira mwina ankafuna koma akuti tu anthu ena a UTM ankafuna kuwamenya. Ndiye wina nkunena kuti ine ndikumenya iwe unena ineyo iwe ndikumenya iwe swa UTM ndiye natenga ine naitana ndi akuluakulu ena kupita pambali ndikuti ine ndifuna ndidabwe kuti uyoyo akukamba za upandu kwa ineyo inu mulipo mpano simukumulesa not kuti chifukwa ndine vice president koma ndine chiwalo chimozi cha UTM koma mkulula akulankhula zoopsa zimene zijazo ndiye mmene anandiyankhira
ananena kuti timvesese kuti anthu okambiranji zimene zizi, tiye timvesese kuti anthu okambiranji zimene zizi. Ndinakala phenda to pali nkhani apa kumene kuchokera sindikuziwa. Ndi kuzati ndakulandisa kuli gulu la anthu anyamata afuna kumenye, ali ukuku afuna kumenye. Ndiye monga munthu ndinapsa mtima, monga munthu pali kuti afuna kumenye, ndinapsa mtima kuti sini tuka mwana kuti munthu angobwera kuti azikunimenya makofi. So I was ready kuti andimenya chifukwa chani, so I was charging naneso kuti why. Ndiye anandikodola kanyamata sindikukaziwa mpaka na lero, anandipaka chonchi ndinoti ukosi zili bwino naye ndakutuluka. Ndinafusa chuchika ndi chani, anena kuti akutituma kuti tikumenye ndakuluakulu omwewo achama titakulanditsa amene ajawo ndi amene atituma kuti iweyo tikumenye. Ndiye ndakwera galimoto kumapita. Ndiye Felix Njawala ananduza kuna kuti anthu akunena kuti usaoneke. Anatumira Khondowe, anatumira Maina Zitwere, ndi anatumizira Catherine Muzumara kuti usaoneke uzipita kunyumba kwa usaoneke. Napanga makani napita kumaliro makhala kumene kuchako naye panga mwambo wonse ndimamukhala pagulu pa anthu kwamati tikakupeza tikumenya. Ndiye ine poona kuti msanyozese maliro a munthu wankulu, so mukandifunsa kuti ndimapezeka ndimakhalapo koma sindimakhala nawo pagulupo chifanana kuti msapezeke. Ichi ndiye chilungamo chake, anthu ambiri sakuziwa chilungamo chake ndi chimene chocho. anachita kuletsani kuti musapezekepo usapezeke chingakhale kumaliro komwe usapite tikakuponda kumene koko, chifukwa tinaona kuti akuluakulu ena andale anapita mpaka na kuchikangawa. Tinaona Timothy Ntambo, tinaona Chihana, Ford, anthu akuluakulu even amchipani chanu kupita kumene kucha. Timaona zithunzi kuti anthu are on the ground, koma kuno tausi sakuoneka. Ayi uko kokachingamira thupi, ayi apo akatenga kuchokera kumochari akupita kuti kodi zikukhala bwanji pamene ndikukonzeni. Popita kuchikangawa tinali gulu loti tinyamuke tipite kuchikangawa. Okay. Ndiye anandiuza kuna kuti iweyo usadani usapite nawo. Ndiye kena kuti chikuchitika ndi chani, kochingamira thupi napita nawo kwina kulikonse ndimapezeka, koma sindimakhala nawo mugulu la anthu aja, komanso nkhani zoyendesa maliro aja nayendesa nawo 100%. Kutenga ndalama kuchokera kuboma kupereka ku chipani ndimapanga nawo zimene zijazo. Kuyendesa kuti mwambo uyenda bwanji nali ine ndi akaliati timapange nawo limodzi, koma zikafika uku zimaoneka zina. Malawian cameras. Right.